Hello po sa mga Bicolanos all over the world. Yeah, so kumusta? Welcome mo today. Hope okay naman po kamo. And if not, just listen to this podcast and hope I make your day happy again. Yes, and I'm your host for today. My name is Son Peter Madavernago and now you're listening to the episode 12 of Kaulay Podcast. Yes, so bago kita maduan sa pinaka-topic for today, gusto ko lang pasalamat sa mga listeners na panalo sa nagsusubaybay and nag-support sa podcast and yung episode 10 ka sa YouTube yan naka 101 views na, kaya thank you very much po. And if bago pa lang po kamo sa podcast na ini, di po kamo malingaw na mag-follow para update po kamo sa mga latest episode yan. So episode 12 bago continuation ni Kang, ano ang pinakamakulog na bagay na nanonood mo sa friendship? Yan, part 2 ini. Di ko lang sure if magkaka-part 3 pa ako, pero abang-abang na sa kita. Okay, yan. So, sa part 1, i-recap may friend daw kito na close kami talaga, makulit kami sa isa't isa. Kaso yan, nagabot yung time na parang nag-cool yung friendship me, tapos parang haray na kami sa kada sarong yan. Pero hope magabot man yung time na okay, maging okay man kami. Yan, so, yan, may sarap akong experience sa friendship. Tapos kung isi-share ko sa inyo kung ano yung nanolang ko day. Yan, so bago kita magpuon, yan, disclaimer, di ko po niraroute yung person ni just want to share my experience para maaraman ta ko ano yung lesson na makukatayag day. Okay, yan. So, mapuon na kita. Dear Kuya. Ay, joke lang. Nawara pa tayo ko. Yan, okay. So, ano na talaga. So, ano tayo pangalan ta sa person na ini? J. Yan, sige. J Lord. Yan. So, may friend ako na may ngaran ay J. First, ang inot kong, siguro, time na na-meet ko siya is mga 2016, grade 7 kami to that time. Tanda ko, parang masukbon ko siya kay Dokan, 2016. Tapos, inuton siya po dyan, doon sa classroom, sa tukawan. Yan, basa araman din daw. Yan. Yan siya doon nakatukaw, tapos tuninungon talaga. Tapos, sanda ko kento, parang dahil siya naka-uniform. Yan. So, parang kaninot, medyo na-hesitate pa ako na magkipag-friend siya. Yeah. Even though medyo extrovert pa ako to that time. Pero parang paghaloy-haloy, parang padikit-dikit ko naman siyang naging close. Tapos, aside sa may mga iba naman ako nakaklase na parang tinuturing ko naman friend. One time nga nag-support kami kay Jay. Parang gusto niya kito magbali sa intrams sa badminton yata ito. Parang nagdawan kami sa annex school duman yata nalingon ko na term basta mga mabali sa intrams parang madumanda yan. So tapos nakaano na siya, parang pauli na ako, nagsakay na ako sa bus, tapos nag-wave kami sa kada saro. Yan, so kung mahiling nindo, okay yung friendship me. Kaso, biglang nabago ito. Yan. So in what way, baka mahapot nindo. Gaya ka di ko sure kung hado tagitibo ko nakipagpalit kaya ako kay Doning apo dyan, memory card. Meaning yung memory card ko, pinasubli ko sa iya, tapos memory card niya, pinasubli niya man sa ko. Yan, di ko alam kung ano taginibo ka dito. Tapos, one time, di ko pala, tinutuyo na, nakurap ko pala yung memory card niya. So, yun ito, parang naanggot. Parang medyo naanggot siya ka dito. Tapos, halata daw ito, halas aralo akong, siging sorry, tadi ko talaga in-expect na nakurap pala yung memory card niya. Tapos, parang paghuli-huloy na notice ko na nakikipag-kaibigan na siya sa mga barumpado. Tapos, padikit-dikit na nagiging bully. Di ko sure kung ako yung inutang nabiktima. Basta, ang tanda ko kay Kado, dahil dakol-dakol na siyang nabiktima. Yan, so, ang grade 7, parang nagiging na siyang bully. Parang minsan, tinutuyo niya na ako, pinagpikon niya nga pangani ako. Tanda ko Kado, napikon talaga ako Kado. Parang, di ko sure kung suntok talaga. Basta siguro suntok, pero luway lang. Yan. So, yan Kado, parang binalos ang kuman luwod. Pero yan ito, you get nyo na point ko. Parang from nice kid to bully. Arog na kito sa attitude niya. So, time nito parang
tigano ko apo dyan, pinapasensyahan ko lang ta. Inisip ko mong kito na bad babag mo siya. Kaya yan, nagduman na ako sa school nito na grade 8. Kaso kang grade 8, di mangira nagbago. So in what way? Mas worse na yung pambubuli niya sa ko and sa iba man na estudyante. Tapos kito one time may practice kami yata sa play kito kay sa Florante at Laura. So harong kang kaklase ko harani sa apo dyan karigosan na garong research naman yata yun. Tas pag after may mag-practice nagdaman na kami sa pool. Sa resort pool pati. Nasa gilid daw kito kang swimming pool. Tapos si Jay badang-hadang sa ko. Tapos day ko aram tinulak niya ako sa swimming pool. Bako man akong araw kay itong akin na. Grabe kasi rot. Kaya kito parang man ako kito. Tapos tanda ko kito medyo nagkulog si bitis ko ta. Bigla talaga sa pagtulak sa ko. Good thing ta hababaw lang sa swimming pool. Kaso yan parang day na ako na after kan incident ko habok ko nang magparairiba sa mga outing camp pagkaiba ang mga klase ko. Yan. Tapos tanda ko kito yung pinaka-verse na ginibo niya sa kotig para tago niya so bag ko. Patapos na kito sa school year kan grade 8 na kami. Tapos duman na-realize ko kan time na doon na sabi ko na sa sarili ko di ko pala kaya parang mas magayon kong mag-transfer na ako sa ibang apo dyan school. Yan. Kaya kan 2018 grade 9 nag-transfer na ako sa ibang school. Tapos kan time na to din ako naging friendly. As in parang nasa isang sulok na lang ako. Tapos naging akong introvert. Yan. So po yung manodanda sa harugan ng friendship. Yan. So di man siguro di ta masabi pero may time yata na pwede yung friend na magbago depende sa kung yung kung paano siya nakikisama sa iba. Kung ang halimbawa yung friend na nakamit ng new friend na good influence siguro mapaparahi siya. Kaso yan yung friend ko parang nakahanap ng mga friends na parang bad influence. Kaya yan yung effect sa mo. Bako lang ako yung nabubuli niya. Yan. So sa mga apo dyan, biktima kang mga bullies, I just want you to say na kung may nahiling na po kamong red flag, dahil na po nindo pagpahalo yon. Pwede na kamong mag-usip, pero kung ginibo nindo sa gubos para apo dyan, ma-resolve sa problema, tapos may sinagigibong solusyon, yan, mag-transfer na lang kamo. Para apo dyan, magigwa mo lamang kamo ng peace of mind kaysa naglalagba ka mo sa eskwelahan tapos may kamong peace of mind may mga bullies na nakabang sa indo. Yan, okay. Tapos mas magayon lugod na dahil na lang kamo apo dyan magbalos. Yan, okay. Yan, so din na po nagtatapos yung episode for today and hope dako lang po kamong nanodan sa episode yan. So po yung masasabi nindo sa episode i-comment lang po nindo. Okay, yan. So I'm your host for today, your host, your friend, your best friend. My name is Don Peter Madera Negro and hope magkairiba na po gilaray kita sa susunod na episode. Bye-bye!